الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه فمن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، أيها الحاضرون اتقوا الله اتقوا الله حق التقوى فإن الله يحب المتقين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى أيضا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى أيضا أخرى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النيران. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم أهله علينا بالسلامة والإسلام والأمن والإيمان. Doa itu setiap kali masuk bulan baru, terkhusus bulan Ramadan yang menjadi tamu yang mulia dan dimuliakan. Tidak ada yang memuliakan Ramadan terkecuali dia dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang dari sebulan kita akan kedatangan tamu yang dimuliakan Allah. Semoga dengan tamu Ramadan kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam semoga tercurah limpah kepada junjungan alam Habibana wa Nabiyana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita mendapatkan syafaat uzma kelak dari Rasulullah. Terlihat bercahaya umatnya, bekas wudu dan bekas sujud di dunia ini, sehingga memancarkan nur terlihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seraya diseru ummati ummati ummati. Dan semoga yang diseru itu kita semua yang hadir di masjid ini. Amin ya Allah ya Allah. Kaum muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Target
Bulan Ramadan tahun ini Ramadan yang terbaik dalam hidup kita. Jika kita diberikan usia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi kesempatan menjalankan ibadah saum di tahun ini, kita tekadkan diri kita, hati kita, bulatkan hati kita, tekad kita. Ramadan tahun ini Ramadan yang terbaik dalam hidup. Apa yang menjadi target bulan Ramadan? Lihat Quran surah Al-Baqarah 108. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Qur'an. Target kita adalah Al-Qur'an. Semoga Ramadan tahun ini kita khatam Quran. Semoga Ramadan tahun sekarang hafal Quran. Seberapapun ayatnya kita menghafal Quran. Target tahun ini bulan Ramadan kita memahami Al-Quran, pelajari tafsir. Target Ramadan tahun sekarang kita fasih baca Quran, belajar ilmu tajwid Quran. Dengan demikian kita menjadi orang yang berbahagia dalam melaksanakan ibadah kepada Allah. Orang yang berbahagia bukan hanya dalam menjalankannya, sebelum melaksanakan sudah berbahagia, diharapkan jasanya masuk neraka. Itulah janji Rasulullah. Man fariha bi dukhuli Ramadan haramallahu jasadahu 'ala nar. Barang siapa yang berbahagia dengan datangnya bulan Ramadan, maka diharamkan jasadnya masuk neraka. Masya Allah, ya Rabbana ya Karim. Bahagianya saja kita mau Ramadan, oleh Rasulullah SAW diharamkan jasadnya masuk neraka. Maka bahagianya saja dalam beribadah itu pahala yang sangat besar. Kaum muslimin sedang jemaah rahimakumullah. Ada 3 rukun ibadah. Ada 3 macam rukun ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agar dalam hati ini berbahagia ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak dasar terpaksa. Memang ibadah itu ada 2 macam, ada tau'an wa karhan. Ada yang rela, ada yang terpaksa. Ketika rela, sudah ada keikhlasan dan keridhaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika terpaksa, masih ada hawa nafsu yang harus diperangi dan dipaksa untuk taat dan tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah. Maka jika keadaan kita tau'an, itu sudah masuk kepada tingkatan mukhlisin, tingkatan orang-orang yang ikhlas, tingkatan orang-orang yang sudah berjual beli dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka rukun ibadah itu yang pertama ar-raja. Apa itu raja? Raja itu harapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tingkatan paling awal. Tingkatan awal ini adalah tingkatan para pedagang jual beli dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihat Quran surah 9 ayat 111. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul jannah. Ayat. Sesungguhnya Allah telah membeli dari orang-orang beriman harta mereka, diri mereka dengan surga. Allah membeli seluruh jiwa raga kita dengan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ar-raja. Kita menginginkan pahala yang besar, kita menginginkan keberkahan, kita menginginkan rezeki yang banyak, kita menginginkan kesenangan, kebahagiaan dunia dan akhirat. Itu ar-raja, pengharapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu boleh. Wabtagu ilaihi wasilah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala berwasilah dengan amal soleh, boleh. Dan itu ibadah tingkatan yang pertama. Rasa rukun yang pertama, memiliki rasa ar-raja, memiliki rasa harap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah kita. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup ada dalam keridhaan Allah, hidup ada dalam maghfirah Allah, hidup ada dalam rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada hidup yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala terkecuali hidup di atas syariat Islam.
hidup di atas ajaran Allah Subhanahu wa taala, dan kita menyadari kesadaran akal, kehadiran hati, melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala itu adalah syarat kita mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala, diterima amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanpa syariat Allah Subhanahu wa taala, tanpa syariat Islam, maka tidak ada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Syariat Allah Subhanahu wa taala mengatur bahwa diterimanya amal ibadah hatinya ikhlas, bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, serta amalnya sesuai dengan Al-Qur'an dan Sunnah. Kaum muslimin rahimakumullah, ini harus menjadi jalan hidup kita. Ini harus menjadi syariat bagi kita. Siapapun orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, harus sesuai dengan aturan Islam. Dan rukun ibadah kepada Allah yang pertama adalah al-khawf, al-raja. Ar-raja, rasa harap hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita meminta hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini bentuk daripada harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya kepada Allah kita beribadah, hanya kepada Allah kita memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala, berharap dan memohon hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Rukun ibadah yang kedua, al-khauf. Apa itu al-khauf? Al-khauf itu rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ini adalah ibadahnya seorang hamba. Ibadahnya didasari secara takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut dibenci, takut diazab oleh Allah Subhanahu wa taala, takut akan kebenciannya, kemurkaan dari Allah Subhanahu wa taala. Inilah al-khauf, rasa takut yang mana lahum qulubun, dalam hati itu bergetar kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mengingat namanya. Bertambah keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala, setiap harinya bertambah ilmu, bertambah iman, bertambah amal. Bertambah, selalu bertambah, al-ziyadah, bertambah, selalu bertambah, karena rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala itulah al-ulama. Ulama itu inna yakhshallaha min 'ibadihi al-ulama. Orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala itulah orang yang ilmu, yang ulama, yang dengan ilmunya timbul rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala harus tumbuhkan dalam rasa kita, karena itu rukun ibadah yang kedua. Tanpa itu, maka kita tidak akan merasakan nikmatnya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lezatnya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, akan merasa keriduannya sesuai janji Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah. Radhiyallahu anhum wa radu anhu, dzalika liman khasyya rabbah. Allah meridhoi dia, meridhoi mereka hamba-hambanya. Hamba pun meridhoi kepada Allah Subhanahu wa taala. Ridho diperintah, ridho dilarang, ridho dihukum dengan hukum Islam. Ridho diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, ridho dengan larangan Allah Subhanahu wa taala, ridho dengan hukum Allah Subhanahu wa taala yang diajarkan Allah dan Rasulnya, yang terdapat dalam Al-Qur'an dan Sunnah. Kaum muslimin rahimakumullah, al-khauf adalah syarat mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan itu ibadahnya sang hamba. Dia berhenti dan berdoa selalu menunjukkan air mata, selalu ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, takut tidak diterima amal ibadah, takut tidak diampuni dosa, takut tidak mendapatkan rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dia berhati-hati dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, memiliki sikap zuhud, sikap sabar, tidak lekat dunia dalam hati. Dunia hanya disimpan di tangannya, tidak masuk ke dalam hati. Tujuan hidupnya hanyalah akhirat. Dia meyakini dunia majra'atul akhirah. Dunia hanyalah tanaman akhirat. Dunia jembatan akhirat, bukan tujuan hidup. Di dunia ini paling tidak 60-70 tahun. Sedikit sekali yang lewat 70 tahun. Sadar orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, al-khauf ada rasa takut dalam hatinya, hanya sebentar di dunia ini. Nikmat bukan sebenar-benarnya nikmat, tetapi akhirat yang menjadi tujuan yang sebenar-benarnya nikmat. Dia memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, takut akan azabnya Allah Subhanahu wa taala kelak di akhirat. Nauzubillah ya Allah. Yang selanjutnya yang ketiga, rukun ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala adalah al-hubb, rasa cinta. Maka
Orang yang berdasarkan rasa cinta inilah orang yang beribadah bagaimana kekasih. Maka kekasih Allah Subhanahu wa taala, orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala yang disertai dengan rasa cinta. Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Dalam Quran surah Yunus, Allah Subhanahu wa taala menerangkan, ala inna awliya Allah, ingat kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala, la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun, tidak ada rasa takut dan tidak ada rasa sedih hati di dunia ini. Kenapa? Karena dia menjadi kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala, wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Ini puncak yang ketiga, dan tiga rasa ini yang harus kita miliki. Rasa khauf, rasa roja, rasa hub, rasa harap, rasa takut, rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala haruslah dimiliki oleh setiap hamba yang beriman, hamba yang beramal saleh, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika salah satunya saja, maka orang yang hanya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan masuk kepada zindik. Hatinya ingkar kepada Allah, menampakkan keislamannya. Cinta kepada Allah tidak cukup, harus juga ada khauf. Kalau khauf saja, dia menjadi khawarij. Dia menjadi khawarij. Dia keluar daripada syariat Allah Subhanahu wa taala, menurutkan hawa nafsu dan akalnya semata. Kemudian jika hanya rojaknya saja, dia hanya harapnya saja kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan memiliki golongan sifat murji'ah. Dia hanya mengandalkan kemampuan dirinya saja, tidak ada yakin kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepadanya kekuatan. La haula wala quwwata illa billah. Kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah, terkhusus ibadah saum yang akan kita hadapi, yang akan kita laksanakan, sambut dengan marhaban ya Ramadan, selamat datang bulan Ramadan. Dengan tiga rukun tadi, memiliki rasa harap, memiliki rasa takut, dan memiliki rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dalam menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, itu insyaallah sesuai dengan apa yang diperintahkan Allah dan Rasulnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Aku qouli hadza astaghfirullahi wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.